Школаса музейяс озырмӧны торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс йылысь экспозицияясӧн. А ставнас Комиын талун 185 видзанін, унджыкыс историческӧй. Нӧшта эмӧсь этнография, чужан му сӧвмӧдан да вӧр-ва видзан. Комиын музейяслӧн удж йылысь водзӧ мунысь репортаж. Айму вӧсна Ыджыд тышлы сиӧм экспозиция сӧмын на паськӧдчӧ. 100 сайӧ экспонат куйлӧ нин джаджъясӧн. Чукӧртісны ӧтув вынъясӧн посёлокса став олысьӧс. Сохранять наши традиции. Видзны история, вуджӧдны став тӧдӧмъяс быдмысь войтырлы — тайӧ миян медшӧр мог. Челядьлы быть колӧ тӧдны, мыйкӧд паныдасьліс миян страна, кыдзи водзсасьліс вӧрӧглы. Музей — тайӧ абу сӧмын экспозиция. Тані нуӧдлӧны быдпӧлӧс аддзысьлӧмъяс, квестъяс, повтӧмлун урокъяс. Сегодня не каждый из нас может позволить себе. Оз быдӧн вермы ветлыны Сыктывкарӧ музейӧ, а тані миян эм став позянлун тӧдмасьны чужан му да страналӧн историякӧд. Мыскашорын музей восьтісны кӧкъямыс во сайын. Став экспонатыс — школьникъяслӧн аддзӧмтор. Поисковӧй отрядъяс уджалӧны чорыд тышъяс нуӧданінъясын. А таво музей озырмис спецоперацияӧ пырӧдчысьяс йылысь стендӧн. Школаса кык выпускник, Владимир Носов да Иван Поздеев, лоины Россияса геройясӧн. Мы решили сделать постоянно действующие. Ми восьтім торъя модульяс, кӧні меститім геройяс йылысь юӧр. Тайӧ и паськӧм, и снаряжение, нӧшта эм мый сюрӧ, позьӧ тыр-бура нуӧдны экскурсияяс. Школаяс дорӧ ӧтувтчисны и садикъяс. 28 музей восьтісны детсадъяс бердын. Челядь бать-мамкӧд ӧтвылысь ваялісны важся сундукъяс, кыан станокъяс да ки помысь быд сикас вӧчӧмтор.